Según Pilar Eyre, Leticia y su hermana dejaron de hablarse cuando Jaime del Burgo entró en la vida de Thelma Ortiz. La relación entre Thelma Ortiz y la reina Leticia ha pasado por varios altibajos. Sin embargo, el 2012, sucedió algo que provocó que las hermanas estuvieran un tiempo sin hablarse. Tal y como ha recordado en Blau, la verdadera disputa entre ellas surgió cuando Jaime del Burgo entró en la vida de Thelma. Información que fue desvelada en su día por la propia Pilar Eyre. Durante las últimas semanas, y tras las polémicas declaraciones del empresario navarro, la Casa Real Española se ha convertido en una de los protagonistas principales de la prensa social española. Tanto es así que uno de los temas más comentados ha sido la verdadera relación que existe entre Thelma Ortiz y doña Leticia, tal y como desveló su primo David Rocasolano a través de su libro. La hermana de la reina fue la que más se alegró de su compromiso con Felipe VI. Fue la única que se sintió satisfecha con su nuevo papel de hermana principesca porque le encanta la farándula, la frivolidad y el mundo pig. Sin embargo, Thelma Ortiz comenzó a aparecer con frecuencia en las revistas de nuestro país, algo que no le sentó nada bien a la actual reina de España. Pero quien verdaderamente consiguió distanciar a las hermanas, según Pilar Eyre, fue Jaime del Burgo. Fue una gran sorpresa que de repente, en 2012, Thelma anunciara su compromiso con Jaime del Burgo, un antiguo amigo de su hermana, y que se casaran 2 meses después. Un enlace al que, según esta experta en Casa Real, no asistió doña Leticia. Aunque también dejó claro que la hermana de Thelma Ortiz sí estuvo en la fiesta posterior.